Koktwma Thumnai Kamal Kanti Tripura no Tipra Mothani Adongrok Butok Khlaiya Tangsalo Kaisa Kokthum Panda Khlaiwi Okokno Sakha Tipra Mothani Simna Block President Nirmal Debbarma Hakhe Tabuk Kamal Kanti Tripura eba Koktwma Thumnairokse Tatal wngsio Nirmal Kanti Debbarma ni Thani Hasteni kisasa political party eba funded Khlaiya Kaisa kaini Kokthum bedek no karei Hasteni kebangko Kokthum bedek eba Koktwma Thumnairok no independent day neutral ni bisingte samung Khlaiyo Political party ni leaders rokse Kaisa te Kaisa bodol ni Adongrok no silsawoi kok silsamung tisalai phano political issue eba Koktwma Thumnairok choprop jamani party mungo waisapano Tatal Koksaya Koktwma Thumnairok eba ereng Tatal Koktwma aoimung Khlaiya hasteni kebangko Kokthum bedek kok tisalai hezamara amsayo Koktwma Thumnai Kamal Kanti Tripura choprop jamani yagulo Puila bono Shire Hospital abon yagulo tubu jamani Agartala jibi sakhamnogo party mone Koktwma mankana Agartala jibi sakhamnogo dodro thangni sobilai ka hasteni joto Koktwma Thumnairok dalbidal Kokthum bedoni Adongrok te Agartala Press Club te Khumlung Press Club ni ojamaro joto ni buskango Koktwma Thumnai Kamal Kanti Tripura statement rekha bono choprop nairok jotono Tipra Mothani bororok hnei Shalbruno Koktwma Thumnani na harmungo filo ongkhornani nangmani bagai Hauseni joto bodoni neta netri rok no khoboi MLA MDC block president eba amsani chairman no khoboi chikon mikon Adongrok no sinu Koktwma Thumnairok aboni bagai bumong manya phano bobo bodolni borok kahamkeno saimano Koktwma Thumnairok abo haikeno soprotongoni yagulo phano kiriyawoi bobo bodolni bororok bono Butok Khlaiya abono saikhnaraka Koktwma Thumnai Kamal Kanti Tripura BJP neta Nirmal Debbarma se Tatal phano sakana Koktwma Thumnai Kamal Kanti Tripura le bahike Tatal kok sanai bini jagao jesa Koktwma Thumnai phano ungthung abo haino khlainai tamni bagai hunmale Koktwma Thumnai hinei chiri khogoi samani yagulo phano bono yakare relia Tipra Mothani samung sitra khlaine ro ongai mano samung sitra khlaine ro Tipra Mothani mungno hamya khlaine bagai Tipra Mothawa haboi abo hai selangmungni samung khlai phano tongkhona abo Tipra Mothani issue Fiaba samung sitra tangna yago choprop jagnai Koktwma Thumnai Kamal Kanti Tripura no sudo Tatal eba Baji Swnamkha Tipra Mothani Simna block president Nirmal Debbarma Tangsalo Kaisa Kokthum Panda Khlaiwi Simna block president Nirmal Debbarma Sakha hezamarani party mungo Tipra Mothani Adongrokni mungsa yakrei Tipra Motha aro thase thangya hanke Koktwma Thumnai Kamal Kanti Tripura no bahike Butok Khlaiwi mannai hne Sakha block president Nirmal Debbarma Kaisa ko মানে Koktwma Thumnai Kamal Kanti Tripura bujabo hnai মানে Tipra Mothano borok ni ko khatai toka obo ki Tipra Motha da bukha botei Kamal Kanti Tripura media no naidi Tipra Motha this thangya kai Tipra Motha bahike chini সাংবাদিক chini Khorang takuk সাংবাদিক no Kamal Kanti Tripura no Tipra Motha bahike bunai chini Tipra Motha jaga jorito sikrei this thangya kai bahike সাংবাদিক no sungbunai boto সমাজ পরিবর্তন মানে সঠিক সংবাদ ন প্রদান খাইদে ব্যক্তি ন ভাইকে yakti সেই বুনাইবা Tipra Motha kese kere ingaga ভাইকে আরো Tipra Motha বুনাইবনো politics bororokno busuk tolo khiklaiman naidilukuro hapango asuklaijak buta bufengni bisingo walelemung eba alliance partner by choprop laimungo Butok khlaijak nai Tipra Koktwma Thumnai ni bagai phano Nirmal Debbarma no kubui kok sanani relia politics Koktwma Thumnai Kamal Kanti Tripura no Tatal Swnamkha mane hasteni joto Koktwma Thumnairok no Tatal Swnamani haike faine salo Koktwma Thumnairok ni bukhaktei abo haike no firok mung rujaknai block president Nirmal Debbarma abotei sanani kok korei hezamaran simoni mesni Kokthum Chini Khorang